Коронавирус яьржинчу пачхьалкхашкахь тоьаш яц антисептик. Хьайн цӀахь хьоьга муха ялур ю 1 литр антисептик хьоьху дуьненан юкъарчу могушалла Ӏалашъяран организацино. Этилан спирт дотта 1 литр йоьдучу шишан я канистр чу 833 грамм, кхо стаг, ах стаг. Изопропилан спирт мега цуьнан метта, ткъа иза хила деза 745 миллилитр я кхо стаг. Водородан перекись тӀетоха 42 миллилитр я кхо боккха Ӏайга. И вайна оьшу патогенех, микробех антисептик ларъярхьама. Глицерин тӀетоха 15 миллилитр я боккха цхьа Ӏайга. ЧкъоргӀа тӀундийриг ю иза. Юхкуш хуьлу аптекашкахь, галантерейн туьканашкахь. Литтина хи тоха лакхара кхо кочалла вовшахтоьхна шиша дуззалц, 1 литре хьалакхаччалц. Цуьнан метта кхехкина шийла хи а мега. Антисептик кечъеш лело мега англи я пластик литр йоьду шиша, я шишан метта мега 1 литр чу йоьду пластикан канистр а. Дика ае кочалла, дӀасайотта кегий шишанаш чу, латтийта 72 сахьтехь, и вайна оьшу патогенаш спирто хӀаллакъяллалц. Кийча ю антисептик, и кера юкъа а йоттий, дакъадаллалц дӀасахьекха деза ши куьг.